Bienvenidos a esta cuarta entrega de la serie de videos donde les estoy enseñando a revisar un carro usado antes de comprarlo y sobre todo antes de ponerte a pagar un peritaje, porque muchas veces los carros tienen daños muy superficiales o que simplemente se pueden determinar sin tener mucha experiencia. Entonces no te vas a poner a desperdiciar plata en pagar peritajes cuando tú mismo puedes descartar un vehículo a simple vista. El día de hoy vamos a revisar lo que son las transmisiones mecánicas y automáticas. Probablemente lo más complicado de revisar cuando no tienes experiencia. Y es tan complicado que de hecho en muchos peritajes nunca revisan la transmisión, porque es realmente difícil determinar si está bueno o no sin meterte a profundidad a revisar. Pero hay algunas pruebitas caseras que te pueden dar una ligera idea si está fallando o no lo está haciendo. Comencemos con la transmisión mecánica. La primera prueba que se hace es con el carro apagado, pisas el embrague y comienzas a hacer todos los cambios de marcha. Todos tienen que entrar suave. No debe haber ningún inconveniente para hacer los cambios de marcha. Si comienzas a hacer y comienza como hacerle fuerza para que le entre, ahí ya hay un inconveniente. Puede faltarle lubricación, los selectores pueden estar un poco dañados o en sí la caja como tal puede estar dañada. Entonces, lo primero que haces es probar todos los cambios. Todos tienen que cambiar suave. No debe haber, obviamente va a sonar, pero no debe haber como chillidos, como si fueran dos pedazos de metal rozándose. No, nada de eso tiene que escucharse, sino, digamos, el golpeteo normal de, pues, cuando se hacen los cambios de marcha. Lo normalito. Pero ni debe estar dura para hacer los cambios, que tengas que hacer como un poco más de fuerza para lograr cambiar las marchas, ni debe tener ningún chillido o como sonidos de metal rozándose. Entonces, eso es lo primero. Ahora procedemos a prender el carro y lo primero que vamos a fijarnos es en la aguja de las revoluciones. Esa tiene que ser estable en relativo. O sea, sin pisar el acelerador, ella tiene que quedarse fijo ahí. Si comienza a ser así, pueden ser muchas cosas, como ya lo expliqué en el otro video. Puede ser el cuerpo de aceleración, puede ser las bujías, puede ser las bobinas, puede ser el motor, puede ser muchas cosas y también la transmisión. Que yo vea la aguja haciendo así, hay un problema. Ya toca revisar a profundidad qué más es. Pero otra cosa que podemos mirar es la misma palanca de cambios. En algunos casos me he encontrado que la palanca vibra, especialmente cuando estamos hablando de carros de más de 10, 15 años de uso. Comienzan como a vibrar. Si la palanca tiene una ligera vibración, pueden ser soportes del motor, soportes de caja, la parte interna de la caja está fallando. Pueden haber muchos problemas relacionados con la caja. Entonces, si usted ve o le pone la mano encima y siente que como que le vibra, ahí puede haber un inconveniente. O, por ejemplo, cuando ya vas andando, se te pueden presentar dos cosas. Uno, que metes un cambio, puede ser primera, segunda, la que sea, y solo con ese cambio, solo con ese, cuando lo metes, traquea duro, como si hubieras metido el cambio sin meter embrague, más o menos así. Si pasa eso solo con un cambio, o con dos, puede ser los selectores, pueden estar fallando, así que toca entrar a revisar. No es nada costoso, pero toca revisar, ¿no? Porque si han dejado avanzar mucho el daño, ya pudo haber afectado toda la transmisión como tal. Pero cuando pasa eso, con una o máximo dos, puede ser simplemente un selector. Otra cosa, si digamos metes segunda y cuando ves que el carro se te revolucionó y no anda o no acelera bien, ahí puede estar fallando ya la caja. Puede que te esté botando los cambios. Y eso ya es un daño bastante grave. Precisamente cuando no se le ha puesto cuidado a tiempo con el tema de los selectores, puede desembocar en que la caja se dañe y comience a escupirte los cambios. Entonces, ahí ya es un problema grave. Yo descartaría inmediatamente el carro. Hay que tener en cuenta también que las transmisiones tienen que ser silenciosas. Cuando vas andando, la transmisión no debe dar ningún tipo de sonido. Pero claro, por el ruido de los carros, los demás hablando, el ruido del radio y todo eso, a veces no somos capaces de captar esos leves sonidos que te transmite lo que es la caja de cambios. Por ende, yo les recomiendo que pues cojan una carretera donde puedan ir a más de 60 kilómetros por hora, suben todas las ventanas, apagan el aire acondicionado, apagan el radio y le ponen atención al ruido. Si hay un ruido, realmente es muy bajito, como de baja frecuencia, que como que es... Si hay ese ruido, hay algún problema en la transmisión. Claro, toca entrar a revisar qué puede llegar a ser, pero en lo personal he aprendido a las malas que cuando yo escucho eso, ni siquiera las reviso, de una vez descarto el carro. Y yo sé que ustedes de pronto están preguntando, bueno, pero ese zumbido, ¿qué significa? Significa que la caja está mala porque es que realmente pueden ser muchas cosas.
Una transmisión trae muchos componentes, y más cuando son automáticas, ¿no? Pero incluso las mecánicas tienen muchos componentes, y para saber a ciencia cierta qué es, porque vuelvo y digo, ese zumbido puede ser de muchas cosas, pues toca destapar la transmisión, y obviamente cuando estás comprando un carro, cuando lo estás revisando, eso no lo vas a poder hacer. Y aunque lo pudieras hacer, pues tampoco es que valga mucho la pena. Entonces, yo a las malas, porque sí me han salido malas cuando han tenido ese zumbido, por diferentes cosas, nuevamente digo, entonces yo descarto inmediatamente el carro. Otra razón por la cual yo descartaría inmediatamente un carro es si al meterme por debajo me doy cuenta que hay fugas de aceite en la transmisión, especialmente cuando estamos hablando de las transmisiones automáticas, que recuerden son mucho más delicadas que las mecánicas. Una falta de lubricación en una transmisión mecánica pues genera daños, pero pues no son tan graves, aguantan un poco más y son más baratas de arreglar. Pero en una transmisión automática todo es más costoso y todo es más rápido. Entonces sí hay que tener mucho cuidado. Si yo me meto por debajo y encuentro fugas en todo lo que es la parte de la transmisión, rechazo el carro inmediatamente. ¿Por qué? Porque recordemos que es un carro ajeno, un carro que no conocemos, no sabemos qué tan bien cuidado o mal cuidado sea, no sabemos así qué tanto tiempo tiene esa fuga, no sabemos qué tanto han dejado bajar el nivel del aceite de la transmisión, no sabemos si la persona es de esa medio degenerada que a duras penas como que va nivelando el aceite y ya, pero no arregla de lleno las cosas. No sabemos qué tan desgastado, qué tan dañado puede estar todo el sistema interno por la falta de lubricación. Entonces, es un problema realmente grave. Y las personas a veces cuando me han mandado peritajes y los resultados son fugas de transmisión, yo siempre le digo a las personas, no compren ese carro. ¿Para qué se arriesga? No vale la pena. Y ya que estamos hablando de transmisiones automáticas, hablemos de una de las más infames y una de las que menos quiere la gente, y es las transmisiones CVT. Transmisiones que yo he dicho en lo personal que, uno, me gustan mucho y dos, me parecen muy buenas. La cuestión es que las transmisiones CVT no son para todo el mundo. Si eres una persona que le gusta vivir como acelerada, si eres de los que le gustan los arrancones, si eres de las personas que le gusta desde el principio pisar todo el acelerador, esa transmisión no es para ti. Vas a sentir el carro muy sonso por un lado y segundo, te la vas a tirar muy rápido. Ahora, la cuestión con las transmisiones CVT es que saber si están malos o no es relativamente fácil. Por un lado, y ya en una prueba de esas las expliqué, es que pues subes las ventanas, eliminas cualquier foco de ruido, o sea, apagas el radio, el aire acondicionado y demás, y vas en una recta más de 60 km por hora. Entre más rápido vayas, mejor. Y si escuchas el zumbido, ese zumbidito de baja frecuencia, hay un problema en la transmisión. Otra prueba que puedes hacer es que las revoluciones en un carro con transmisión CVT son muy uniformes, o sea, va subiendo y cuando hay cambios de marcha, pues realmente no se siente, por ende no hay un cambio brusco en las revoluciones. Pero si vas en un carro que tiene transmisión CVT y las revoluciones van así y hace un cambio de marcha y se bajan y como que tiene ese cambio abrupto de revoluciones, ahí puede haber un problema. No es 100% seguro, pero puede haber un problema. Pero la prueba definitiva para saber si la transmisión está buena o no, transmisión CVT, es búscate una lomita más bien larguita con una inclinación mayor a los 30 grados. Entre más se acerca a los 45, mucho mejor. Sin impulso, sino que vas a, digamos, llegas al inicio de la loma, paras, te detienes y luego sí tratas de arrancar. Si sientes una vibración, especialmente en los pedales, también vas a sentir una vibración acá al lado de la transmisión, pero especialmente lo vas a sentir en los pedales. Ahí hay un problema en la transmisión. Porque, o sea, es una sensación difícil de describir, pero el cuerpo te lo dice. Se siente como si una correa estuviera patinando. Recuerden, las transmisiones CVT son más o menos una correa que cuando están dañadas comienzan a patinar. Y eso es lo que sientes en los pies. En los pedales lo sientes. Si ese carro vas a empezar a subir esa lomita, como dije, entre más inclinada, mucho mejor. Y sientes esa vibración dura en los pies, esa transmisión está a punto de pedirte placa. Y recuerden, las transmisiones CVT rara vez tienen arreglo. Usualmente toca cambiarlas. Entonces, es una prueba muy sencilla para saber si esa transmisión está buena o no. Ahora, si pasamos a las transmisiones de doble embrague, estas son un poquito más complicadas, son un poco más problemáticas, pero podríamos llegar a saber con pruebas, digamos, relativamente fácil. Una se puede hacer cuando el carro está completamente frío, o sea, ha durado varias horas apagado. Pones dry y el carro te cabecea muy duro, o sea, tiene esa reacción brusca. Esa es una prueba un poco más difícil porque cuando estás comprando un carro, pues rara vez está frío. Entonces es un poquito más difícil, pero si llega a pasar y sientes que como que cabeció muy duro, ahí puede haber un problema. Puede, no estoy diciendo que lo hay, puede. Como dije, son transmisiones un poco más complicadas. Otra prueba que puedes hacer es que vas andando y el carro se demora mucho en hacer los cambios de marcha. A diferencia de las CVT, que ya son muy suaves y muy uniformes, las de doble embrague son un poquito más brusquitas. Entonces alcanzas a sentir los cambios de marcha.
los alcanzas a notar. ¿Qué pasa? Si el carro sube mucho las revoluciones y parece, si uno se da cuenta, sobre todo cuando tiene un poco más de experiencia manejando, que el carro te está pidiendo cambio y la transmisión no lo suelta rápido, ahí puede haber un inconveniente con, digamos, el computador, bueno, toda la parte electrónica de la transmisión no está soltando las marchas cuando es. Entonces, ahí puede haber un problema bastante costoso. Otra forma en la que te puedes dar cuenta que una transmisión de doble embrague tiene algún problema es que el carro es demasiado sonso. Mira, a diferencia de la CVT, que hace que los carros efectivamente sí sean un poco más sonsos, las de doble embrague es todo lo contrario, son carros muy rápidos, que por eso mismo que tiene doble embrague, pues hace que el carro sea mucho más eficiente y mucho más veloz. Si el carro lo sientes como medio amarrado, puede indicarnos que hay un inconveniente con la transmisión. Ahora, nuevamente digo, esta transmisión es muy complicada y de por sí saber que una transmisión está buena o no es un poco complicado sin entrar a revisar, digamos, la parte interna de la transmisión. Es por eso que en la mayoría de los peritajes, por no decir que todos, no te revisan la transmisión. Aparte de las fugas, prácticamente no te revisan eso porque es realmente complicado saber si está buena o no. Estas pruebitas caseras que les estoy diciendo te pueden dar una ligera idea, pero no son 100% fiables porque es algo muy complicado de saber. Pero cuando se trata de la revisión de carros, yo utilizo la filosofía ante la duda, salgo corriendo. O sea, ante la duda, no compro. Si hay algo que no me genera una buena espina, si un carro falla alguna de estas pruebas que les estoy diciendo, no me voy a poner a complicarme la vida ni me voy a poner a arriesgarme y les recomiendo no hacerlo. Entonces, si tiene esos pequeños problemas, esos pequeños fallos, esos pequeñísimos síntomas, es mejor no arriesgarse. Y finalmente, todas las transmisiones, al igual que pasa con las manuales, debe ser suave para poder hacer los cambios. Si una transmisión es muy dura para poder pasar, digamos, de parking a reversa o a neutro o a drive, ahí hay un inconveniente. Entonces, ahí puede indicarnos falta de lubricación, problemas ya en los engranajes, bueno, puede indicarnos muchas cosas. Así que si cuando vas con una transmisión automática a hacer los cambios y está muy dura, simplemente lo que hay es un problema y yo las evitaría. Y bueno, en fin, amigos, eso ha sido todo por este video. Espero que les haya gustado y les haya servido muchísimo la información. Recuerden dejarme en los comentarios todas las dudas que tengan respecto a esta serie de videos, cosas que de pronto haya pasado por alto, cosas que de pronto no hayan entendido, que posteriormente estaré haciendo un video respondiendo todas las preguntas referente a lo que se debe revisar en un carro antes de pagar un peritaje para pues no ir a desperdiciar plata. Recuerden que el objetivo de este video no es decirle a ustedes que no deben hacer peritaje. Claro que lo deben hacer, pero solo cuando ustedes estén seguros que el carro está bueno. Eso como para confirmar que efectivamente está bueno, porque muchas veces terminan desperdiciando mucho dinero pagando peritaje a 1, 2, 3, 4, 5 carros hasta que llegue el correcto. Entonces, muy importante siempre ustedes ser el primer filtro. Gracias por verme y nos vemos en una próxima.